Tapi ada nampak ada batuk, tapi pada saya itu batuk biasa lah. Kan, saya bila jadi macam tu saya cakap mak, sebab kita dah kerja dan kita dah rapat. So bila kita dapat berita-berita macam tu, of course kita jadi takutlah. Pelakon Shafi Naswid mengakui terkejut mendengar berita Nat Zainal dimasukkan ke unit rawatan rapi ICU akibat jangkitan kuman dan pendarahan pada paru-paru. Belum berkesempatan melawat sahabatnya itu, Shafi bagaimanapun berkata dia tetap mendoakan agar Nat segera pulih dan sembuh seperti sedia kala. Of course saya terkejut, tapi saya pernah nampak dia macam batuk-batuk juga kan dekat set. So saya ingatkan tu macam batuk normal lah. Saya pernah nampak. Saya tak tahu kalau benda tu yang masih nampak tu ada kena-mengena dengan apa yang jadi sekarang. Semua benda sekarang ni macam baru lagi. Tapi saya wish benda ni dipermudahkan untuk dia lah dan moga dia cepat sembuh. Of course saya nak lawat dia dan sebagainya, tapi masih belum ada kesempatan lagi sebab event dan sebagainya. Tapi memang kita wish dekat Instagram lah kan. So harap dan dengan cerita pun dia, keadaan dia pun dah makin stabil sekarang. So Alhamdulillah. So thank you untuk you guys punya doa-doa semua diangkat dan dia pun dah jadi lebih baik. So masa you bekerja dengan dia untuk set Dosa Tak Terampun tu kan, so ada tak agaknya mungkin karakter dia macam kita tengok lain sikit ke, macam dia penat ke apa ke? Very performer. Dia memang boleh, dia memang good actor. Dia tak nampak pun dia sakit. Dia okey. So saya terkejut. Tapi ada nampak ada batuk, tapi pada saya itu batuk biasa lah. Kan, so, saya bila jadi macam tu saya cakap mak, sebab kita dah kerja dan kita dah rapat. So bila kita dapat berita-berita macam tu, of course kita jadi takut apa-apa. Tapi harap-harap insyaAllah semua. So masa time kejadian tu kan, masa dia batuk-batuk tu ada tak macam ayah sendiri bertanya okey ke apa ke tak ke macam mana? Kita first time kerja kan, so saya tak ada tanya pun, tapi saya nampak lah, tapi saya rasa tu batuk biasa tu. So bila dah orang kata berita yang dia masuk ICU tu sebar apa semua kan, jadi macam ayah sendiri ada tak hubungi dia tanya khabar ke macam mana ke, ataupun keluarga dia ke? Saya tak tahu. Saya just post bila ada apa-apa yang post kat Instagram, saya akan repost ke story. So mengharapkan saya punya follower pun mendoakan kesejahteraan dia lah. So karakter dia masa dekat set dia memang tak tunjuk pun dia sakit ke apa kan? Ke macam mana? Sebab ni baru lagi kan? Nampak sangat. Itu yang terkejut, itu yang berita terkejut. So hopefully dia cepat baik lah. Kita semua menantikan Kak Nat Zainal. So keep strong, stay strong kan, insyaAllah.